Nikhat hi Lily jong gammang sung lah a um le nom asan, aneo a pat a mithipna a um nom ahin. Lily in jong camera khat ana kichoi in gammang sung lam chu ana jon tan ahi. Gammang sung lah alhun ahin Lily in jong camera a chun mol le lhang ho lim chu ala lelen, aman jong lim ho chu aven ahile adei lheh jengin, hichun aman jong gammang sung lah a thingna louna ho chunga ju le ba atou ho chu lim akap lelen ahile, Lily in jong alim kap ho chu aven adei lheh jengin, bol ding ahet lou man a chun ama jong gammang sung langa chun alut cheh cheh in, gammang sung langa alut cheh cheh jou ahin, vadung khat chu ahin mun, aman jong vadung amu mu a chun tui akithal in, tui chu adon in, adon chai jou ahin, vadung hi themkhat kijui suh dom le amun ho nom dom in tin, chule lim kikap jongle ahoi chom ding ahi tin, aman jong vadung chu ahin jui suh ta ahile, ichan ham ajui suh jou ahin, gal a kon a chun vadung aning a thingphung noi lah a in kisa chu ahin mun, aman jong in chu aven ahile, song ni a kisa ahi jeh chun, Lily in jong in umna lang chu anai suh tan, in alhun ding kon a chun, gal a kon ahin thingphung noi a chun aven, in lang chu aga ven ahile, in chu alui deh duh in, amun lah jouse jong hul in abom in, in chung ho in jong khaogui ho jong ajam lah lah jengin, aman jong hitia in avet pet lai tah ahin, in chunga room khat sung chun light akivah in ahile, Lily jong light kivah amu mu chun kidang asan, hibang gammang sung lah a in kisa um a, light hi iti vah thei hidem tin lungdong tah a chun in lang avet pum ahin, aman jong camera chu on sah in akoi in, in lang chu ol ol in anailut ta ahile, in alhun ding kon a chun, Lily in jong in chunga hi koi nom ham tin asam ta ahile, chomkhat tabang aum jou ahin, in kot chu ahung kihong in, in kot kihon hon a chun, tehse khat in thamei ahin kidet na, ama umna lang sang ahin vet toh kitoh chet na chun, Lily in jong tehsepi nu kom a chun, hilai tah a hi ipi nabol ham, hibang gammang sung noi a in a hi nachangse a na um ham tin adong ta ahile, tehsepi nun jong Lily in asei chu adonbut pon, Lily chu ave changpi in, chomkhat jou ahin, nupinu chun gimnei tah a chun Lily jah ahin, gammang sung lah a kon a dam a in lang nakile nom ahile, amun hi dalhan lang, in langa kinungle tan tin asei ta ahile, Lily in jong, ipi nasei na ham, gamthip gammang sung noi a ka um le nom kasah jeh a, gam hi athip chan a kahung lut cheh cheh le, in hi kamun, khoma thim lhah ding tah jeh a, amun a hi kichol pai pai ding kati ahi. Tuni lhah chu nei kicholsah tan tin asei ta ahile, tehsepi nun jong Lily jah ahin, in langa kile tan, chuti ahilou le, khojin lhah masanga in nakinungle lou le, nang jong amun a boina natoh thei ahin, in langa kile tan tin asei ta ahile, Lily in jong, kho ajin lhah ding tah toh gammang sunga kakile kit ding, khosung kalhun masanga kho kathim ding ahitan, kho kathim lhah a ahile, lampi kakimansah ding ahin, hijeh chun tujan nei kicholsah tan tin asei teitei ta ahile, tehsepi nun jong, chuti ahile, kajipa in langa ahung kinungle kangah ahin, kajipa ahung kah a nakichol thei ahi tin. Hichun Lily in jong, hinge, najipa chu hoilanga che ham tin adong ta ahile, tehsepi nun jong, in a ahung lut nom atin, Lily in adoh chu sei talouvin, Lily in jong tehsepi nun chu aven ahile, kichat mel apun, aman jong kichat mel aput vang a chun, in a akile le gammang sung lah a akhojin ding ahet jeh chun, tehsepi nu umna a in alut tan ahi. Insung chu alut in ahile, polanga amu sang a chun insung chu anom in, Lilin jong insung chu avel le kidang asan. Polanga kona amu sang a chun anom in, insung ho jong anem seh seh in ahi. Hichun Lili jong agal lang chu aga ven ahile, room kot kihong sa a aum chu amu mu ahin, Lilin jong room lang chu jot phei ding atin, hiche phet tah a chun tehsepi nu chun thamei ahung kidet in, Lili umna lang sangin ahung phei in, Lili jah ahin, hoilang jon ding nahi ham? Room lang chu nahi beh in, tin asei tan ahile, Lilin jong tehsepi nu in a-ol sal thim a ahin sei jah jah ahin, hichun Lili jong anung lang a chun aga kinung hin, tehsepi nu chu aven ahile, tehsepi nu avousa chu akikhel in, alim le amel jong kichat mel apun ahinla, Lili in jong tehsepi nu jah ahin, itile room sunga khut lut hih in, ti ana sei ham, tin adong tan ahile, tehsepi nun jong, hungin nakicholna ding ken naseipeh inge, tin insung chung langa chun Lili chu apui touvin, sung chung langa room khat sung chun Lili chu akou lut in, Lilin jong tehsepi nung chu ajui tan ahile, room sung khat na chun apui lut in, tehsepi nun jong Lili koma chun jan teng le thil gin jan lang ipi gin ja jongle chun room sunga patna nahung pot lou hel ding ahi. Chuti ahiloule kajipa lunghang ding ahin, kajipa alunghan ahile nang jong thina chan gei natoh thei ahi, tin tehsepi nu chun asei in ahile, Lilin jong tehsepi nu in hitia thu asei chu kidang asan, donbut ding atin ahile, tehsepi nu jong mihing mel aput lou tama ahile, Lilin jong aban adonbut tapon, room sunga chun alut in, apoh ho akoi lhan, aman jong room sung chu avel le le ahile, room sung laitah a gancha lu akitah chu amun, aman jong gancha lu akitah amu mu chun, gancha lu chu avet nom lheh jengin, aman jong gancha lu chu camera chun alan aven ahile, camera a chun gancha lu a amu chu mihem lu ana hin, mihem lu a amu mu chun aman jong camera a chun athah avet kit in ahile, mihem lu a amu chu gancha akeh in amu kit tan ahi. Hichun Lilin jong thil umdan chu dih thei asah pon, room window chu ahin mun, aman jong room window chu anai phei in, room window chu ahong in, room window a kon in polang chu aga ven ahile, polang avet vet na hin gammang sung lah a kona tehsepi thingphung noiya thamei akidetna ana din chu amun. Hichun tehsepi nun jong thamei akidetna amasang lang avet jing lai hin, Lilin jong room window a kona avet chu tehsepi nu in ahet banga chun thamei akidet chu in langa hung kinunghei ding ati laitah ahin, Lilin jong tehsepi nu ahung kinunghei ding ahet hetna chun gangchel in window chu alekha in ahile, tehsepi nun jong gal a kona chun Lili umna lang sang aven, window chu aven ahile, window kibonsa amu mu ahin, tehsepi nun jong thamei chu akidet in, gammang sung lang chu ol ol in anailut tan ahi. Hichun Lilin jong room window chu themkhat ahong lhan, akah a kona chun tehsepi umna lang chu aven ahile, avet toh kitoh chetna chun tehsepi nu amuna in ana um tapon ahi. Hichun Lilin jong tehsepi nu chu hoilanga um hitadem atin, room window a akah a kona chun polanga gammang sung lah iti avet lele vang chun Tehsepinu la amu mongmong tapon, aman jong Tehsepinu amu lou phat ahin, room window chu apon tup chet in, room sunga chun alut in, lupna chunga chun Lily jong akijam lha ahile, hiche pettah ahin, in noi langa konin gancha in thil angeh dutdut banga chun ahin hen, aman jong thil angeh dutdut gina gancha git tabang ajah a kon ahin, lupna chunga akijam chu aimu lha thei tapon. Room sunga kona potdoh ding ati ahile, Tehsepinu in in chunga pat in thil gin ja jongle chun, room sunga nahung potdoh lou hel ding ahi, tia asei chu ageldoh ahin, Lily jong room sunga kona pot ding chu akichan, thil umdan dih theisah lou tama ahile, room window chu aman jong ol ol a chun ahong kit in, polang chu agah ven ahile, avet toh kitoh chet ahin, polanga chun thingphung noiya Tehsepinu adinna amuna a chun Tehsepinun thamei akitetna adin chu amun, akom chu agah ven ahile, akom laitah a mihem tabang, gancha tabang, akom laitah a adin chu amumu ahin, Lily jong kidang asan, window aning kah a kona chun mitphel lelen aven ahile, hiche pettah chun Tehsepinu chu ama umna lang sangin ahung kinung hei ta ahile, Tehsepinu jong avo chu ahung kikhel in, alim le amel chu gancha mel apun, kichat chat a um in ahile, Lily in jong hiche chu amumu chun Tehsepinu chu mihem tah hilou ding ahin hen, hitia avet jing lai hin, mitphet kah louva chun Tehsepinu adinnan ana um tapon ahi. Lily in hiche chu amumu chun akin tah ahile, room window chu gangchel in abon tup chet in, room sungin kicha tah in aum in ahile, hiche pettah ahin, in anoi langa kon ahin thil gin ahin jan, thil gin ajah jah ahin, aman jong Tehsepinu ahi ding ahin hen, ahinla akichat toh ahile, polanga pot ding jong Tehsepinu in room sunga kona apotdoh ahi, ahin het le, boina atoh ding chu ahin hen, aman jong room kot chu ahong ngam louvin, room sungin aum chah khen ahile, hiche pettah ahin, room kot chu ol ol a ahung kihon kit chu ahin jan, Lily in jong lupna chunga kon ahin, amit chu themkhat ahahdoh in, room kot lang chu agah ven ahile, Tehsepinu in thamei ahin kitetna ama umna lang sah ahin jat chu amun, Lily in jong Tehsepinu amumu chun Tehsepinu alim le avo chu mihing mel apu tapon, insunga alut ding kona amu chu toh abang tapon, amaigu jong athop dehduh in, agu le chang ho amun mun a chun adoh dehduh in ahile, Lily in jong hiche chu amumu chun akichan, ahinla Tehsepinu in ahin hetdoh a ahile, athi thei chu ahin het na chun ama jong a imu bang a chun amit asing in, chatloh le hile chun aum tan ahile, chomkhat jouva hin room kot chu acham cham in ahung kibon kit tan ahi. Room kot akibon gin Lily in ajah jah ahin, amit chu agah hahdoh in ahile, amit ahahdoh toh kitoh chet ahin, room kot chu kibon chan ana um tan ahi. Lily jong alupna a konin athoudoh in, room window chu themkhat ahong in, ahom kah a konin polang chu ave kit in ahile, polang in Tehsepinu la amu tapon, aman jong Tehsepinu amu lou phat ahin, window chu lekhah ding atin ahile, hiche pet laitah ahin, gammang chu agal a kona light kivah chu ahin mun, aman jong light kivah chu aven ahile, ama umna lang sanga ol ol a ahung nai thulthul chu amun. Lily in jong kidang asah toh ahile, hitia avet jing lai chun, light kivah jong ama umna kom ahung lhun ding kon ahin, pasal khat, meithal akiputna torchlight ahin kivah a, ama umna lang sang ahin jot chu amun. Hichun Lilin jong pasalpa momo ahin window themkhat ahon chu apum a chun ahong lhan, aman jong gollhang ahongpa chu avet jing lai hin, gollhangpan jong Lili umna lang sang chu torchlight a chun akhon ahinla, gamlengpa in torchlight a akhol lele vang a chun Lili umna lang sang a chun ima amu lou dan in torchlight chu akhol jou ahin, Lili umna lang sang in anai cheh cheh ta ahile, Lilin jong gamlengpa avet jing lai hin, gamleng a ahongpa gollhangpan jong Lili umna lang sang ahin nai jing lai hin, Lilin jong gamleng a ahongpa chu sap ding atin, hiche pet laitah hin gamleng a ahongpa anung laitah a chun Tesapinu in thamei akidetna pasalpa nung ajui chu amu mu ahin, Lilin jong apen tah thun, nanunga nahin jui chu ve o, tin asei ta ahile, polanga kona gamlengpa chun Lili asoh kiti ajao himhim pon ahi. Hichun Lili jong a-on nei chun apen a, window a kona iti asah vang a chun gamlengpa chun ajahpeh lou mong mong phat ahin, Lilin jong gamlengpa ahasap val jeh in a-o chu asuhdoh vah vah tapon. Gamlengpa anunga kona Tesapinun ajui jing lai chun, Tesapinun jong gamleng a ahongpa chu akhut khat lang ahin aluchung a chun angap lha ahile, angap lhah lhah a chun gamleng a ahongpa jong adinna mun a chun apen tah thun. Hiche pet laitah a chun Tesapinu le gollhangpa jong huilom a chun aleng mang lhon in amang tan ahi. Hiche chu amu mu chun Lili jong akichan window chu gangchel in ale bon in ahile, window ale bon toh kitoh chun ahin, in noi langa pat in mi khat ol ol a in chung langa ahung kaltou gin chu ajan. Lilin jong koima dang ahilou ding, Tesapinu ahi ding chu ahin hen, ahinla room sunga pat a potdoh ding akichat toh ahile, room sunga chun kengkhonung ging chu angai in ahile, chomkhat jouva hin in chunga pat a kengkhonung gin ajah chu ol ol a chun amang hohoi in athip chet tan ahi. Hichun Lilin jong thil jouse pha ding hitam tia kichat a aum laitah hin, room aning langa kon a chun mi khat pohthe thu a alhai gin chu ahin jan. Lili jong hiche chu ajah jah chun akichat toh, room sunga kichat a aum jing lai hin, Lilin jong room polanga kon in mi khat alhai lele gin chu ahin jan. Lili jong akichat lheh vang a chun room kot chu ol ol in ahong in, akah a kon a chun polang chu aven ahile, insung lang avet jing laitah hin, insung lentah a ana mu ho chu insung ana hi tapon, amun lah chu gampi lah ngen ahin, ama umna lele chu room sung khat in amun, ama jong Tehsepinu in, iti boina toh inlang thil git jo jongle chun room sunga pat a napot lou hel ding ahi, tia asei chu ageldoh le, room sunga kona kumlhah ding chu akichan. Hichun Lilin jong insung hi iti kavetna ahile, gamlah tobanga kamu ahi tadem. Window hi kihong phot phot hen atin, window lang chu anaiphei in aman jong window chu aga hong in ahile, ahon toh kitoh chet na chun window a konin polang chu aven. Polanga chun aninga kona chun in chu aven ahile, in ninga kona avet toh kitoh chet ahin, insunga alhunglhah a, insung avetna, insung lentah a amu ho jong thingphung aletna let jeng, abah jing ngen chu amun. Lily jong lungdong tah a chun thingbah ho chu ave le len ahile, thingbah laitah a vacha khat atou chu amun, aman jong vacha chu ave ven ahile, vacha jong thingleh a eimutna a kon a chun gammang sung langin aleng phei tan ahi. Lily in hiche chu amu mu a chun aumna chu thingphung chung ahi chu ahin hen, ahinla room sunga kona potdoh ding chu akichan, jingkah hung vah ding angah tan ahile, hiche pet laitah a chun room kot ol ol a ahung kihon gin chu ajan, aman jong room sunga hi koima mong ahung lut go hidem tia kicha tah a avet jing lai hin, room kot a kon a hin hiche tehsepinu thamei akitetna ahung lut amu mu ahin, Lily in jong akichat tah ahile, bol ding bah ahelou a chun tehsepinu chu aven, kicha tah in, "Nang koi nahi ham?" tin adong tan ahile, tehsepinu chun ama umna chu anai cheh cheh in, Lily jong akichat val jeh chun amit asing in, tehsepinu jong ama umna lang sah anai chan a chun Lily jong atahsa pum in akithing lhan. Lily akichat jeh chun amit chu ahahdoh louvin, room sunga chun aum chah kit tan ahile, hiche pettah ahin room sunga konin thil gin ajah jong athip chat tan, Lily in jong akhutna amit asim a, kicha tah a aum chu aman jong akhut chu ol ol in aladoh in, amit aga hahdoh in, room sung chu aga ve tan ahile, avet toh kitoh chet ahin, room sung laitah a hiche tehsepinu in agu doh letlut le amai gu kidoh letlutna thamei kitet chu amun, amit chang jong alot detduh in ahile, Lily jong akichat val jeh hitam, amit asin pum a chun hapen a chun apeng in ahile, apenna lam a chun khohelouvin alhu den tan ahi. Hiti chun jingkah vah vah hin Lily in jong amai chu vot dehduh san, min ahin kou gin chu ajan, aman jong amit chu aga hahdoh in ahile, upa mi thum in akom laitah a ana touva, tui in achop khum ahi chu ahin hen. Hichun upa hon jong, "Hilai tah a itin imut thei ham?" tin adong tan ahile, Lily jong amit chu amah phet phut in aumna kom lah chu ave le len ahile, aumna kom lah jouse chu gammang sung nget ahin. Hichun aman jong, "Iti hilai tah a ka um thei ham?" tin upa ho chu adong tan ahile, upa hon jong, "Jingkah kho avah lhah a, kaloipa kahung hol uva ahile, thingphung leh a nakijam chu kamun, keihon jong thingleh a nakijam chu kamu uva ahile, thingleh a konin kalalhah uvin, tui kachap khum uvin, kahin kou uvin ahile, anahna in nahung hai nemin, kho nen hen, ipi nati ham? Iti ahile thingleh a chu nakijam a, kho helouva na um ham?" tin adong tauvin ahile, Lily in jong, "Jan nilhah a hilai muna hi in kamu ahin, in a chun kalut in ahile, tehse khat kamun, hiche tehsepinu chun room sunga eikicholsah in, room sunga kaum pet na hin, aman jong room sunga pat a napot lou ding ahi tia asei jeh chun, room sunga pat in kapot pon ahinla, hiche tehsepi mihem mel a kamu chu mihem mel apu tapon, gamsa chule aguh le achang mel in kamun, kei jong kakichat val a, kamit kasin a kapen le, kho chu kana het lou beh beh ahin, kho kahin het het na, nangho in neina kaithou ahi, tin asei tan ahile, upa hon jong Lily koma chun ahile, "Kaloipa u namu em?" tin adong tan ahile, Lily in jong, "Koi naloipa u em? tin adong kit a ahile, upa hon jong, gamlenga kahung u ahin, gamlenga kahung nauva hin, kaloipa u hin sahlang sah ahin hol ahin, keihon lhanglang sah kahin hol u ahin, hitia amun muna kisukhom ding kati laitah uva hin, tua nang umna langa konin pengin kahin jauvin, pengin chu kajah jah uva, apetpetna kahin dellut u ahile, gampi lah nget ahin, gampi lah sunga keihon jong jan khovah hila kaloipa u iti kahol vanguvin, kaloipa u la kamu jou mong mong pouvin, sa la kachang doh mong mong pouvin, jan khovah hila kahol vanguvin, kaloipa kamu jou mong mong lou phat uva keiho jong kabon uva kadang o chah tama ahile, vadung lang hi kahin nei phei uva, vadunga hi twi kadon uva ahile, kagal langa kona chun kalah uva kaloi khat in kaloipa u torchlight ahin mun, aman jong torchlight amu mu chun keiho eiseipeh uvin, keihon jong torchlight chu kave uvin ahile, agal jep ma meithal chu kahin mu kit uvin, meithal kamu mu u chun kaloipa u meithal le torchlight hi chu kahin hen, keihon jong agal langa thingphung ho chu kavet le le leu, thingbah khat na nani imut chu kamu uva, keihon jong kahin chuh kha u ahi, tin asei ta ahile, Lilin jong, jan lha a naloipa u chu kamun, naloipa uvin kei umna lang sanga ahin jot chu kamun, ken jong ama chu iti houva ama nungjui ding katin, kasap vanga chun aman kasapna ahepon. Hiche pettah chun insunga tehse kamu nu chun anunga konin ahin juiyin, hiche tehsepi nu chun naloipa atahsa chung le alu chungin akhut khat lam chu angamlhan, angamlhah jouva hin naloipa u jong panpi ngaichatna pengin, ken jong iti kithopi ding tia kasap ma kapen vanga chun, kapen kiti himhim chu polanga konin akijapon. Chule naloipa iti kithopi ding kati vang uvin, kana kithopi jou tapoi. Naloipa chu vutvai kisuh in, huilom a lengmang tai. Hiche lai muna hi kei jong lim la le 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 photographer pang kahi jeh in, photo kala le len kei jong gammang sung lah a kaum pet na hin suhna ding kahe tapon. Agam amol ho kavet jongle, agam amol ho jong akibang jou jai in kamun. Hijeh a chu kei jong vadung hi kajui suh a ahile, in khat kamun. In a chu kana che kha ahi e, tin asei tan ahile, upa ho thum lah a khatpa chun, gamneite hi dingin katahsan e, ajeh chu gamneite hin mihemte hi adei dei a akimusah uva, chule gam thilha jong apha le aphalou um ahin, gam thilha te in gammang sunga in khat namusah uva, hilai in a chu koima ache che chu kinungle louva akoi ahin, ahinla nang chu iti nang suhchat thei ham, datmo um lheh jenge. Ken kagel tho dungjuiyin, room sunga tehsepi nu hin nahung potdoh a ahile, thina chan gei natoh ding ahin, room sunga na um a ahile, nang dinga hamphatna ahi, tia ana sei chu, hiche thilha nu chun room sunga kona apotdoh doh chu, gammang sunga hi alhagao ahen den a, gammang sunga atha ji ahin. Chule nangin room sunga patna iti boina natoh vanga, room sunga kona napotdoh lou jeh a, dama natahsa kinungle mu ahin. Chule kaloipa u hin, jana chu nang umna langsa anai a ahile, hiche gollhangpa chun in chu amu lou ahi jeh a, nang umna langsa ahin nai cheh cheh le, tehsepi nun jong gammang sunga hi alhah alah den hitante. Ipi hile, khosung lang tun del tau hite, hoiya patna nung ham, tin adong ta ahile, Lilin jong ahung kipatna le khosunga kona ahung dan thu chu seipeh ta ahile, upa hon jong Chuti ahile, gammang sung hi avel in lephah tahih in. Gammang sung hi nalephah kit na ahile, nang le na insung mite jong seithei nahipoi. Ajeh chu, hitobang gammang sung lah a thilha acheng ho hin, asuhsuhna le mihem anung ajuijuina chu a insung mi puma alhagao alah jeh ahin. Hijeh chun, nang jong chingthei inlang nathilbol le gam a nache jina ho ngadoh tan. Chuti ahilouva ahile, gammang sung lah a hi natahsa kinungle mu lou ding, nang jong nathi thei ahi, tia asei chun Lily in jong, henge, lampi suhna ding le chena ding kahepon, nanghon khosung gei chan chu neipuilut leu chun khosunga patna in langa kakinungle thei ding ahi, atin. Hichun upa ho lah a ahandom penpa chun, iloipa hi iti hol jongleu hen, atahsa le lhagao le kinung mu tapon tin, eihon jong hol hol leu hen kho ijin lhah diu. Kho ahung jin lhah ahile gammang sunga hi boina itoh lou uva ihinkho u jong ichan lo diu ahi, tia asei chun alah uva khatpa chun, henge, hiche lai gammang sung lah a hin masanga patna mi ana che che chu koima kinungle jipon. Eiho hi dama ikinungle thei u ahile, tun lampi hol u hitin kinungle tau hite, atin amahon jong vadung chu aban ahin jui suhsuh uvin ahile, lampi khat hi ahin mun, upapan jong lampi hi jui photphot u hite, atin. Lampi chu ahin jui uvin ahile, anahna a chun khosung neocha khat hi ahin suhdoh tauvin, amahon jong khosung lang chu anai phei uvin, khosung lang chu ajon phei uvin. Khosung alhun uva hin, khosunga miho chun amaho amumu un, mitphel lolin ave uvin. Hichun alah uva upa penpan jong gam a kichena kon uvin, gam hi kaimil uvin, lampi kakihet lou jeh uva vadung hi kijui suhsuh leu, hilai khosung hi kahin jotlut na hin, lampi neiseipeh uvin, tin adong ta ahile, hilai gammang sung lah a kona dama nakinungle nom u ahile, khosung sahlang khu jon tou leu chun lampi khat namu diu, lampi chu nanung lang u nakinung heilouva najot jing u ahile, lampi lentah khat namu diu, lampi chu jui leu chun khosung khat mama naphah diu. Khosung naphah teng u ahile, khosung lah a achapang penpa chu lampi neihil uvin, tin dong leu chun, chapang pan jong lampi nakhohpeh diu, lampi nakhohpeh teng ule, lampi akoh kohna langa chu nache diu. Chapang pa jong lampi akoh jou teng avel in namu tapouvin atin, nanghon jong avel a namu lou teng ule kichatna nanei lou diu. Aban lampi chu najot paipai diu ahi, tin. Hiti chun Lily le upa hon jong khosung sahlang chu ajon phei uvin ahile, lampi khat chu amun, amahon jong lampi khat chu ajui tauvin ahi. Hiti chun lampi chu ajui jing lai uva hin, khosung khat hi kapha tauvin ahile, amahon jong khosung lah a, mi lah a aneo penpa chu lampi adong uvin ahile, chapang pan jong pao jong pao poh louva chun lampi chu akoh thon. Akhut khat langa lampi akoh kohna langa chun Lily le chapang hon jong anung nung chu ajui tauvin ahile, amahon jong hitia anung ajui jing lai uva hin, lampi len khat chu ahin suhdoh tauvin ahile, amahon jong lampi len aphah phah uva hin, chapang pa chu ave un. Chapang pa avetna toh kitoh chet in, chapang pa amu tapouvin ahi. Ahung nah lampi chu amahon jong ale vet kit uvin ahile, ahung nah lampi jong gammang sung lah ahin, gammang sung lah a chun lampi kiti amu tapouvin ahi. Hiti chun lampi len aphah uva hin amahon jong lampi len chu ahin jui un, ahung hung tauvin ahile, ichan ham phah jou uva hin, Gammang sung lah a akaltou nau chu ahin patauvin ahile, amaho jong amun a chun akive den un. Hichun Lily in jong, hilai mun a lampi hi kajui ahin, lampi kajuina a kona gam anom cheh cheh in, gampi lah ngen ahin, ken jong gampi lah ngen kalhun ahin, lim kala lele in, lim kala lele a, gammang sung lah a nop chan a chun kajui lut cheh cheh le, gam chu athip cheh cheh le kanopsah in, kajui lut chan in kagamman cheh cheh ahi chu kahepon. Kei jong gampi lah sung lah kalhun a kona, hitia lampi suhna ding hilou a kaum ahin, nangho chu iti nung u ham, tin adong ta ahile, upa hon jong, keihon jong hiche lampi hi kahin jui uva, gam kalen nauva kaloipa uvin jong thina chan geh toh ahin, tun amun lampi hi lejui ta tau hite, tin amaho jong akichatna toh ahile, in langin ahung kile tauvin ahi. Hitichun Lily jong khosung alhun ding kon ahin, camera akipoh chu aven, aman jong camera a lim ho vet ding ati ta ahile, gammang sung lah a apoh le camera ho ahin kidalhah ahi chu ahin hen. Lily in jong jan a aumna in chu agel in ahile, gam neite in gammang sung lah a in amusah a, in sunga chu akicholsah a, hiche tehsepi nu chun room sunga kona napohna ahile, thina chan gei natoh ding ahi tia ana sei chu Lily in ana nit khah jeh a, thina chan gei natoh lou ahi chu ahin hen, ama jong apum a chun kichatna adimin ahi. Hitichun Lily jong gam a ache ji le, gammang sung anopsah nau jong lunggel a ana nei ji ho ahaimil hohoi in, avel in gammang sung lah ana pha ji tapon ahi. Nikhat hi Lily jong in a aum pet na hin akigel in ahile, upa ho toh lampi ahin jui uva, khosung apha ho chu iti mi adoh a, adoh vang a chun, mi ho chun khosung a um e ti jong ana seipeh khapouvin, khosung a um hi jong koiman ana hepouvin ahi. Hichun Lily in jong khosung amun le mipi ho chu mihem tah ahilou ding le gam neite ahi chu ahin hen ahi. Hichun Lily jong apum a chun akithinglhan, kicha tah a chun insunga pat in potdoh ngamlou helin aumin, jankho ahung thimlhah jou ahin Lily jong matah a chun alupna in room sung akijot in akijamlhan ahile, amit asina akijamlhah jou jou ahin, hetman louva chun ana imutlhan, a imutlhah jou jansot nung lang ahin window akijep poh gin ahin jan. Window akijep poh gin a kona chun kho ahin hen, ama jong alupna a kona chun athoudoh in, window chu aven ahile, window chu khuin ahin mutna akijep poh lah lah chu amun, aman jong window chu lekhah ding atin, window lang chu anaiphin, window chu ale bon gon ahile, polanga a in compound sung uva tehsepi nu in thamei akidetna ama umna lang sang chu ahin vet amun, Lily jong akichat toh ahile, gangchel in window chu ale bon in, ama jong room sunga chun kicha tah in pon akikhu khum in aum tan ahi. Jingkah vah vah ahin Lily jong in bara a aumna chu aman jong in chu adalhan, in bara a aumna chu adalhan, anu le apa toh thinglhanga achenna kho chu ana jon tan ahi. Hitichun phat le nikho ahung kihei jin ahile, Lily jong jan khat hi a imutlhah jouvin, room sunga window chu poh lah lah in ahung kibeng in ahile, aman jong room sunga window poh lah lah akibehna a kona chun ahung kingkhang in, room window chu aven ahile, kihong sat in umin, room window chu aman jong kilekhah ding atin, room window lang chu anaiphei in ahile, room window a kona Window lekhah ding ati laitah a chun, polanga tehsepi nu in thamei in akidetna, ama umna lang sang ahin vet chu amun ahi. Thusim akichai tai. Aban ana ngah kit u hite, nabonun mangpha.